Omoriki oito Mildred Momanyi ase oroboti ororekeranu korwa ase ekaunti ya Kisii. Togotigana nayio nigo ababwatani korwa ase ekiombe kia Kuppet baganirie abalimu naboigo ababwatani be chisemi kobwatanigwa ase emeroberio yonsi ya CBC ekero bono egokorwa. Chingaki echio nigo oboteneneri bwe chisukuru chi'abanto nyene bwabeire bokomochia abanto baria bakoraria amang'ana y'oborimo kobwatikana nomoroberio oyio o CBC. With the CBC now things are terrible because there is more workload, teachers are few, especially in public schools, learners are going without teachers. Tunafanya kazi katika mazingira ya magumu sana na walimu wetu kama kwa sasa wale wenye wanaweza pata promotion nakuta ni wale kwa urahisi ni wale wako huko tuseme Tseikuru, wale wako Mtitu North, lakini wale wengine sababu tunapitia njia hiyo hiyo ya magumu, tunataka hata wao wawe wanaweza saidia. Rather, CBC is for all children and mainly seeks to unleash the potential in every learner by focusing on their competencies, that is, their abilities, their talents, their gifts, and special interests that children have, as opposed to exam-oriented system of education that focuses